Yaktos nu gelo nya. Urang mah majang tiap hari. Nah, udah 15 malam, alhamdulillah mah belum tidur. Alhamdulillah. Ini rombongan apa nih? Buset, nih bacanya masih begini nih. Lantar orang manggilnya susah ini. Dibaca heula atuh. Tolol banget. Mang, aduh, ketiban, Mang. Tuh, Katinggal. ada bacaannya. Aya bacaan anak. To oto pepeng, Dibacana tukang soto bopeng. Topeng. To oto pepeng, bebe tai. Betawi. Lu tukang topeng botai. Wah, rese, Mang. Kata penonton tukang topeng botai. Seni topeng Betawi. Seni topeng Betawi. Nah. Puspa. Mana sih? Iya. Lain Puspa, Nah, pusaka. Pusaka. Babatan sopel. Burut. Grup, Ah, grup. Oh, lain burut. Burut mah bapak maneh. Oh, kasihan ngomongin bapak aing burut. Udah lagi baik. Pip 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 pip. Naon sih pip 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 pip? Gimana naon sih? Kacang kosan babatan suara HP. Iya, dah, ya. Pimpinan, pimpinan, Pimpinan. Pimpinan. D sama L, telur. Dalang, Ah, dalang. Dalam. Heeh. Udin, Udin, kangkung. Lalembok, Heeh, ngarannya gitu. Kak Jangkung, Oh, jangkung. Muda. Lindung. Lah, lain lindung lele kak. Iya, marah gitu ah, siapa marah mulu manjaknya. Pelindung. Pelindung. Heeh. Bapak. Bapak, Iya, marah. bapak.